in Matthew chapter 3 verse 1 to 2. マタイ書3章のマタイ3章の Matthew 3 verse 1 to 1から2。In those days came John the Baptist preaching in the wilderness of Judea and saying, Repent ye, for the kingdom of heaven is at hand. その頃バプテスマのヨハネが現れ、ユダヤの荒野で教えを述べていった。悔い改めよ、天国が近づいた。Let's pray. ではお祈りいたしましょう。 Lord Jesus, 主イエス様、 Lord, once again we come humbly to your throne. 主よ、私たちはへりくだってあなたの御座に近づいていきます。 I just pray, Lord, that you speak to us, ただ祈りたいのはあなたが私たちに語ってくださること you をお願 speak いし to ま our す。 hearts 私 this たちの心に afternoon. この午後あなたから語られることを望みます。 I pray that we learn something from you this afternoon 今日の午後あなたから学ぶことを望んで祈ります。 that will help us to be more closer to you. 私たちがもっとよりあなたに近くなれるように、 Bless every listeners ここで聞いている人たちすべて、これ今日聞いているすべての人たちをあなたが祝福してくださ as い。 we commit everything into your mighty すべて hands. のことをあなたの力強い手の中に委ねます。 In Jesus Christ we pray. イエス・キリストの状態の名を通してお祈りいたします。 Amen. アーメン。 Amen. You can be seated. どうぞおかけください。 Amen. So アーメン。 we thank the Lord for this afternoon. 主にこの午後を本当に感謝します。 Amen. The Bible teaches us to be thankful. 聖書は私たちに感謝することを常に教えています。 Amen. アーメン。 However small the blessing, However small the ど blessing, んなに小さな祝福であろうとも amen, we are thankful. 感謝するべきです。 Amen. I'm thankful for the beautiful nature today. 今日の美しい自然についてとても感謝してい I'm ます。 thankful for the breath. そして息について、呼吸についても。 Amen. アーメン。 And I heard Sister Teresa being thankful of simple conversation with the husband. ご主人との単純な会話について感謝したことを今日聞きました。 Sometimes we don't understand those things, 我々は時々そういったことを理解できないとしています especially if が、 we have good relationship 時 with 々まあ husbands and wife. 普段夫や妻との関係がとてもいいとそういうことがよくわからないことがありますが、 But to Sister Teresa, it was already a blessing. テレサさんにとってはもうすでにその単純な会話ですらが祝福になるわけです。 Amen. So next Wednesday we 来 will 週 have の水曜日 our は Bible study. We have guest speaker Pastor Berman. 水曜日はマスターバールにゲストスピーカーとしてオンラインのバイブルスタディ語っていただきますが、 And just a praise report, my sister had delivered successfully. 賛美するご報告ですけれども、私の妹が、出産は成功しました。 Just continue to include her in your prayers どうか because 引き続き彼女の she's ことを still recovering. なんかあなたの皆さんの祈りの中に加えてください。まだ今回復に向かっているところですの My で。 mother said she's having hard times to stand. お母さんから聞いたんですけど、まだ立ち上がるのも結構難しいみたいなんですね。 Hallelujah. アーメン。 Amen. So before we proceed to the topic, I would just like to 言葉に入っていく would 前 like に to ち share ょ some っと、world events. 世界情勢の世界の情勢の一部について話していきた That い I と思います。 believe is something connected to the message. メッセージにそれが関連していることをしているので、 And last week, America had their election. アメリカでは大統領選がありました。 And this morning, they actually had a winner. 今朝、勝者が発表されました。 Amen. So Trump is still contesting トランプはまだそれに対して戦いを挑んでいますけれども、 together with his allies or with 彼を守る人たち、彼の党と一緒に Amen. Praise the Lord. 主をたたえましょう。 Joe Biden is a ジョー pro-abortion. バイデンというやつはアボーションだかな。
対じゃなくて中絶か、中絶を反対じゃなくて中絶を賛成している人なんですね。If possible, if I'm voting, もし if I'm 僕に an 投票できるん American, だったら僕がアメリカ人だとしたら、maybe I will vote for Trump トランプに多分投票したと思います。 out of the two. 2人の力で選ぶなら。 And then, ね we pray that, if possible, Lord, you save more people, 主よもう少し多くの人を救ってくださいというふうになら、 not close the door yet, まだ扉を閉じないでください。 Amen. So others can still hear. まだ他の人たちも言うことが聞くことができるように。 Amen. But some prophecies has to be fulfilled in His own time. でもこの時代においていくつかの予言が成就しなければならないので、 Amen. So as of this morning, 今朝、 when I'm preparing this last night, 昨日の夜、メッセージ作ってたんですけど、 it's still around 264. まだ264だったんですよね。 They will be announced as winner when they reach 270 270 electoral ま votes. でに行って、そして初めてその勝者を、通知するんですけども、 This morning 今朝は was already 290. 290になってい So ます。 some news already proclaimed his winning. 彼が勝利したということをもう告げていますけれども、宣言していますが、 And 勝利宣言をしてしまっていますが、 this woman, この女、この女性、 Kamala Harris, カメラ・ハリスという人ですけども、 this is his vice president. 彼のそのジョー・バイデンの副大統領になる人ですね。 And he is the first woman, 彼女は最初の女性で、 first black person, and first Asian American elected as vice president. 副大統領として最初に、アジア系アメリカ人として、アメリカの最も高い、なんていうんだっけ、こう Second highest. 2番目に高い位置だから副大統領という位置を持ったに選択された人、選挙された人。 And I checked out who is this person. この人についてどういう人なのかということをちょっと調べてみたんですが、 Here are 5 fake facts about her. 彼女についての5つの信仰に関する現実。 She was raised on Hinduism and Christianity both. じゃあまぜよ。ヒンズー教とキリスト教両方で成長した世界 He came from India. She came from イ India. ンド出身なんですね。 Her mother, Shamala Gopalan, was from Chennai, India. 彼女のお母さんであるシャマラ・ガッパラムさんはインドのチェンナイ出身で、 We will just skip some. ちょっと言います。 Her name Kamala means lotus in Sanskrit. サンスクリット語で、カマラっていうのはハスという意味ですね。 It is another name for the Hindu goddess Lakshmi. そしてもう一つの名前はヒンズーの、女神と言われるラクシミなんですけども、 And Lakshmi is the goddess of fortune and beauty. ラクシミっていうのは、幸運と美の神と言われる、美の女神と言われるので、 And Harris now considers herself a black Baptist. So in America, he was converted to Baptist. アメリカで彼女は一応クリスチャンになった。ブラックバプテスト派にいることで、 She is married to a Jewish man. 彼女はユダヤ人の男と結婚している。 So she is very diverse. すごいもうなんかいろいろですよ。 She has many diverse beliefs. たくさんのことを信仰しているように見えます。 Amen. I would like to read some prophecies in the 1960s. 1960年代に言われている予言を読みま This す。 is what Brother Branham said in 1960. 1960年。 Amen. Everything's 13. す Speaking べての about ことが13ですよね。 everything is a woman. すべてのことが女性だ。 And remember this. 覚 Remember. えておいてください。 Thus saith the Lord. 主はこう言われる。 There will be a woman ruled before the end time. 女性が終わりの前にそのある女性が立ち上がって指揮する。 She'll either be president, vice president, or be the Catholic Church as a woman. 彼女は大
大統領あるいは副大統領あるいはカトリックチャーチカトリックの教会が女性として I've seen her, a great woman. 私は彼女がすごい女性であることを見た The nation bowed to her. 彼女に人々その国が頭を下げた It will be one before the end それ time. が終わりの時の前だ Thus saith the Lord. 主はこう言われる Write it down and find out, 書き留めておいて見つめ you young people. 特にあなた方若い人たち See if it happens. 何が起こるか If it isn't, I'm a false も prophet. しそれが起こらないなら私は偽預言者だ But it happened. でも起こっちゃうんですね It takes 60 years, but it happened. 60年かかってますけれども起こっています At a time where the women were just starting to vote at this time, この時代にそ 1960. の1960年というのは女性が選挙を始めた年なんですね But he already saw it that there will be a woman in high position in America. でもこの時に主はすでにブラドム兄弟に女性が高い位置につくということをお見せになっているわけです Hallelujah. アメン And now the prophecy was fulfilled. だからすでに予言がここで成就されたということが言えるわけです And one more thing, もう一つのこと Joe Biden, ジョー・バイデン of all the presidents of the U.S., Of all the presidents of the U.S. そしてすべてのアメリカの大統領は he was only the その second. 中での中で2人目なんですけど He was only the second Roman Catholic. 2人目のローマカト He リック was he is a Roman Catholic. 彼はローマカトリックでジェズイットで So now, before him is John 彼 F. の前 Kennedy. はジョン・F ・ケネディ At that time, this was not yet updated. He said only Roman Catholic president. それまではカトリックの大統領 It その was 時ま not で yet added here. そしてそのトランプの後に付け加えられることになります And we know 私たちが知っているの in は Revelation 13, 黙示録の13 we have studied two beasts, 2人のHallelujah. 2つの獣について出てくる which means two powers. 2つの力ですよね2つの権力 Amen. In the end, 終わりの時に the first beast is Rome, そして1つはローマで and the second beast is U.S. 2つ目の権力はアメリカなわけですね Amen. ね And they will join together. 彼らは一緒になるんですね Fulfillment. Amen. And the Vatican has the money, バチカンはお金持ってますね and the U.S. has the military. アメリカは軍を持ってる So it's a good tag team. これはまあすごいやり方ですよね And that will happen most easily if the president is a Catholic. まあこれ一番簡単なのは、大統領がカトリックだったらうまくいくと Hallelujah. Plus he's a Jesuit So this will just fulfill more scriptures rapidly. これも本当にすごく Amen. すごく早くに予言が成就聖句が成就されていることの表れになります Amen. That pointing that we are really in the end time. つまり我々は本当に終わりの時に生きているということの証明なわけです Amen. アメン Let's proceed now. We are in Elijah part 12. 戻ってエリアパート12 12 Hallelujah. And we have to subtitle it, The Spirit of Elijah in John the Baptist. バプテスマのヨハネの中にあるエリアの例 This is the third time we will study about John the Baptist. 今日がバプテスマのヨハネについての学びの3回目になりますが Hallelujah. ハレルヤ The first one was when he was born. 彼が生まれる時の The second one is how he introduced Jesus. 彼がいかにしてイエス様を人々に紹介したかということになります Amen. And this time we will see the spirit of Elijah in him. エリアの霊が彼の中にどのようにしていたかということについて今回は学んでいきたいと思います 2 Kings 2:15, just to review some verses here. 列王記下の2章15前にも読んでいますけれどもここで復習をしていきたいと思います When the sons of the prophets which were to view at Jericho saw him, they said, The spirit of Elijah that rests on Elisha. And they came to meet him and bowed themselves to the ground before him. エリコにいる預言者の友柄は彼に近づいてくるのを見て、エリアの霊がエリシャの上にとどまっていると言った。そして彼らは来て彼を迎え、その前に地に伏して。アメン。 Amen. So the first Elijah, 最初にエリアは Amen. The first Elijah 最初のエリアが and the second Elijah, which is Elisha. 2人目のエリアっていうのはエリシャなわけなんですけど The spirit of Elijah comes to Elisha. エリアの霊がエリシャの上に
とどまった。 Amen. And then the prophecy, the last verse in the Old Testament. 旧約聖書の最後の節になります予言です Behold, が I will send you Elijah, the prophet, before the coming of the great and dreadful day of the Lord. And he shall turn the heart of the fathers to the children, and the heart of the children to their fathers, lest I come and smite the earth with a curse. 見よ、主の大いなる恐るべき日が来る前に、私は預言者エリアをあなた方に使わす。彼は父の心をその子供たちに向けさせ、子供たちの心をその父に向けさせる。これは私が来て呪いをもってこの国を打つことのないようにするためである。 Amen. So we studied that, right? There's このことについて学んでき two ました。 comings. 2つの The great day and the dreadful day. 大いなる素晴らしい時と恐るべき時。 And then God promised He will send Elijah first before the day of the Lord. そしてエリアはその主の時の2つの時の両方にエリアを送るということをやっていくというわけですね。 Malachi 3 verse 1. マラキ書の3の1。 Behold, I will send my messenger, and he shall prepare the way before me. And the Lord whom ye seek shall suddenly come to his temple, even the messenger of the covenant whom you delight in. Behold, he shall come, saith the Lord of hosts. 見よ、私は我が使者を使わす。彼は私の前に道を備える。またあなた方が求めるところの主はたちまちその宮に来る。見よ、あなた方の喜ぶ契約の使者が来ると万軍の主が言われる。 Amen. So there's really a promised messenger that will come. つまりはその本当に約束された使者、要するにメッセンジャーが来るという。 Last Wednesday, also, Brother Kelvin talked about this. 先週の水曜日ちょうどブラダー・キャルビンがそのバイブルスタディでその話をしてくれましたが、 It's placed perfectly. 本当にもう完全にその場所を取ってくれて、 Amen. As a bridge between our topic last Sunday and today. ちょうど先週の僕が話したところと、今週僕が話そうとしているところのちょうど中央の橋のような橋渡しのようにしてくれました。 Amen. アーメン。 Matthew 11, verse 10 and 14. マタイの11の10から14。 Only verse 10 and verse 14. ごめんなさい、マタイの11の10と14。 For this is he of whom it is written, Behold, I send my messenger before thy face, which shall prepare thy way before thee. And verse 14, and if you will receive it, this is Elias, which was for to come. 見よ、私は使いをあなたの先に使わし、あなたの前に道を整えさせるであろうと書いてあるのはこの人のことである。14。そしてもしあなた方が受け入れることを望めば、この人こそは来たるべきエリアなのである。 Amen. So Jesus himself said, This is Elijah. 受け入れるならばということを言ってますけど、イエス様はこの人こそが This John the Baptist is Elijah. エリア、バプテスマのヨハネこそがエリアであるというふうに言っています。 Amen. So there's no doubt, he is the third Elijah. John the Baptist is the third だから Elijah. 疑うこともなく、 Amen. バプテスマのヨハネいわゆる洗礼者ヨハネが、3人目のエリアの例がとどまっている人。 Amen. How his ministry is to prepare the way before thee. 彼が来る前に道を整える。 Amen. アーメン。 Last Wednesday, Brother Kelvin speaks about the highway and the way. 大いなる道とそして道っていうことについて話してくれましたよね。 Jesus is the way, the truth, and the life. イエス様は道であり真理であり命であると。 Amen. And the messenger prepares the way to him. メッセンジャー、使いは、使者は、その方のために道を整えさせる。 And hallelujah. Last Sunday, 先週の that's why in last Sunday we studied how John introduced Christ. ヨハネがどのようにしてイエス様を人々に紹介したかということについて説明しましたけれども、 Behold, the Lamb of God that taketh away the sins of the world. 見よ、世の罪を清められる、子羊。 Amen. Right. So today we will see how clearly the elements and the situation at the time of John ヨハネの時のその状況、そして、状況について言うと、 is like in the time of the first Elijah. 最初のエリアの時ととてもよく似ているわけです。 Hallelujah. We will take a look and compare their ministries. その両方のミニストリーを取って、比べてみると、
Amen. First of all, in verse 1 and 2, this one we read in the first verse. 最初に読んだんですけど、 In those days came John the Baptist preaching in the wilderness of Judea and saying, Repent ye, for the kingdom of heaven is at hand. その頃バプテスマのヨハネが現れ、ユダヤの荒野で教えを述べていった。悔い改めよ、天国が近づいた。 Amen. So first of all, it is a ministry that calls the people to repentance. 最初に見えるように、その彼のミニストリーはまず人々に悔い改めるように呼びかけをする。 Amen. To tell the people to repent and turn back to God. 人々に呼びかけ、悔い改めを呼びかけて神の方に戻るようにということを述べ伝えるわけ。 It was a time when God did not send a prophet for 400 years. 後半的ですね。400年間にわたって、その時まで預言者を神は送っておられなかったんですね。Amen. So the people somehow forget the way. だから人々はある意味その道を忘れてしまっている。They have built many traditions. 人々はたくさんのね、人の伝統とか言い伝えを作り上げて、 Organizations. 組織を作って、 That's the time when John is on the scene. その時ヨハネが現れたわけです。 Hallelujah. Amen. Look at the first Elijah here. じゃあ最初のエリア、 1 Kings 18:39. 列王記上の18の39。 And when all the people saw it, they fell on their faces and they said, The Lord, He is the God. The Lord, He is the God. 神は皆見てひれ伏していった。主が神である。主が神である。アーメン。 Amen. So it was also this time that the people of Israel forget the real God. この時もイスラエルの民の人たちは、多くの人が神が誰であるかということを忘れていたわけです。 Amen. Because Jezebel introduced her religion. その時、イサベラがその彼女の宗教をイスラエルに対して紹介していたから。 Amen. アーメン。 Hallelujah. So the people worshiping Baal. だから、人々はバールの神のお神様ですね。 And so that time, その時、 Elijah showed them the real God. 本当の神は誰であるかということを見せたわけです。 Amen. Hallelujah. ハレルヤ。 Praise the Lord. And so the people now realize, yes, the Lord, He is the God. つまりそうです。主こそが神であると。 It's not Baal, it's the Lord that is the God. バールじゃなくて主が神であるということ。 Hallelujah. アーメン。ハレルヤ。 Amen. And so that's the ministry of John. The same thing. そしてまたバプテスマのヨハネの仕事も同じことが言えるわけです。 Amen. The second similarities we can see 似ているところを我々は見ることができるんですけど、 is that the main enemy of Elijah was a woman. エリアの最も、近い敵というのは悪い人だったんですけど、 Hallelujah. 1 Kings 19 verse 2. 列王記上の19のを見ると、 Then Jezebel sent a messenger unto Elijah, saying, So let the gods do to me, and more also, if I make not thy life as the life of one of them by tomorrow about this time. イゼベルは死者をエリアに使わしていった。もし私が明日の今頃あなたの命をあの人々の一人の命のようにしていないならば、神々がどんなにでも私を罰してくださるように。アーメン。 Amen. Praise the Lord. So, in other words, Jezebel threatened Elijah to kill Elijah. イゼベルはエリアに対してその命を取るというような、なんていうのかな、恐れさせるように言ったんですね。脅迫したような感じですね。 Amen. Hallelujah. So, the same thing at the time of John the Baptist, そしてまたヨハネの時もまして、 there is a Herodias. ここにヘロデヤのような方ですね。 Amen. Mark 6:18 to 19. マルコ書の6の18から19。 For John had said unto Herod, It is not lawful for thee to take thy brother's wife. Therefore Herodias had a quarrel against him.
and would have killed him, but she could not. それはヨハネがヘロデに兄弟の妻をめとうのはよろしくないと言ったからである。そこでヘロデアはヨハネを恨み彼を殺そうと思っていたができないでいた。Hallelujah. And so, later on, Herodias actually managed to kill John. でもなんとかしてヘロデはヨハネを殺したわけですよね。 Hallelujah. So it's the same settings. 同じような状況ですよね。 Amen. Jezebel, the wife of the king Ahab in Elijah, エリアに対してイザベルはその王様の時の妻だったんですけど、 and also Herodias ヘロデアは in the time of John. ヨハネの時代に Hallelujah. And so, John confronts Herodias. ヨハネがヘロデにヘロデアに対して怒りを見せたわけですね。 And Elijah confronts Jezebel. そしてエリアも、イザベラに対して、なんていうか迫ったわけですね。 Hallelujah. 同 Same. じ状況ですね。 Why? Because it's the spirit of Elijah in John. なぜならエリアの霊が、バプテスマヨハネの中にとどまっているからです。 Hallelujah. アーメン、ハレルヤ。 And so sometimes people may think that maybe Elijah is a woman hater. 時々人々はエリアっていうのは女嫌い、女性嫌いなんだっていうふうに言う人がいるかもしれませんが、 Why you always preach hard on women? どうしてあなたは女性に対していつも厳しいことを言うのか、 That they should wear this, こんなものを着なさいとか、 they should not wear makeup, 化粧するなとか、 amen, they should grow their hair and 髪の毛 everything. 伸ばしなさいとか、そういったことを。 Are you a woman hater, Elijah? エリア、あなたは神を愛してないのか、女性を嫌っているのかみたいな。 Amen. But no. そうじゃないです。 If you look at the story, Elijah, there's really some woman who benefited in the ministry of Elijah. 女性のたくさんの女性はそのエリアの仕事によってとても大きな利点を被っている人たちがいるのは事実です。 Right? The woman that has only the last measure of flour, もうほとんどない粉もなくてオイルも油も最後だった時に that he just needs to find 2 sticks 2本しか火がなくて and 枝 cook がなくて the last bread. 最後のパンを取って But then Elijah came. そしてエリアがやってきて She only entertained first Elijah, 最初にエリアに施しをしたから amen, and gave what he needs. 彼の必要なものをあげて And then from there, そこから amen, she was blessed. 彼女は祝福されたわけですよね。 Amen. Hallelujah. Because she put God first. なぜなら彼女は神を大事に置いたから。 Amen. But that means Elijah is not a woman hater. つまりエリアは別に女性を憎んでいるわけではありません。 Amen. Elisha, the second Elijah. エリアの次に来るエリアの2人目のエリアであるエリシャ Amen. は If you didn't know it yet, there is also a woman そこにまた女性もいるんですね。 that is against, 彼に敵対する女性。 whose name is Atalia. アタリアという女性なんですけど、 Amen. But also in the time of その時代 Elisha, エリシャの時代は he's also not a woman hater. 別に彼が女性を憎んでいたわけではありません。 Actually, he helped another woman 別の女性を助けて、 that has debts financially, right? 経済的に借金を背負っていた女性がいたんですけ Remember ど、 the one that he asked for empty vessels, そのほら、空の器を訪ねた女性がいましたよね。 and then he poured out the oil, it never ran dry. そのオイルを入れ続けて、油を入れ続けたら決してそれが乾くことがなくなった。 Hallelujah. ハレルヤ。 Praise the Lord. 今日も歌いましょう。 But see, わかるように、 their opponents have the characteristic of a murderer. 彼らの敵というのは大体殺人者の霊を持っているわけです。 Jezebel イザベラ、イ uh, ザベルか。 murdered the prophets. イザベルはそのたくさんの預言者を殺しました。 Amen. And even Atalia アタリアも、 murdered the royal seed. 王のね、王の子孫たちを殺しました。 And Herodias そしてエリ murdered アは John.
ヨハネを殺しました。 Amen. Same spirit battling. つまり同じ霊がね、ずっと戦っているわけです。 Amen. And now, そして今、 the president and the vice president pro-abortion. アメリカの大統領と副大統 We 領 are living は surely in the end. Days of Elijah. 中絶を敵対し、反中絶派じゃなくて何ていうの？賛成派。中絶賛成派。 Amen. And this, sorry, I just remembered that this 覚えてる this のは vice president is I think it was, この大 she 統 was a 領 lawyer, この副大統領ってもともと弁護士。 and she fights for he fights for woman abuse, 女性のね、女性虐待について rights of the women. 女性の権利に関 And して then, but according to her track record, 彼女の記録によると but when it comes when the Roman Catholic priests have done the molestation or the abuse, ローマンカトリックの神父たちがそういった虐待をした場合は amen, that then you said she is not persecuting or prosecuting. 彼女はそれに対して敵対しないなんていうの判決に関してそれを考慮しないという。 1 Kings 18 verse 19. 列王記上の18、19。 Again, now therefore send and gather to me all Israel unto Mount Carmel and the prophets of Baal 450 and the prophets of the groves 400 which eat at Jezebel's table. それで今、人を使わせてイスラエルのすべての人およびバールの預言者450人並びにアシュラの預言者400人イゼベルの食卓で食事する者たちをカルメル山に集めて私のところに来なせなさい。 Amen. So the first Elijah, 最初のエリアは he was outside the organization. 組織から離れる。 Amen. He is actually against 敵対してるわけですね。 the organized religion at that time. その時代の組織化された宗教に敵対をしていた。 Only him alone. 一人でね。 Many prophets. たくさんの預言者たちは Amen. 450 450人とか plus 400. 400人。 850 prophets. 850人の預言者。 Prophets of Jezebel. イザベルのための預言者みたいな。 Amen. So it's not the majority that counts. It's not the majority. だから神様にとってその多数というか、 Even though 大多数が数えられるわけではなく、 even though Elijah was alone. たとえエリアは一人だけだったんですけど、 Amen. But he is the one that is right. でも He is He's the the one one that that is is right. right. 彼だけが正しかったからです。 Amen. アメン。 Let's go back, fast forward to John. 前に戻ってヨハネに行くと、 Same thing. 同じことが言えます。 Matthew 3, 7 to 10. マタイ書の3章の7から10。 But when he saw many of the Pharisees and Sadducees come to his baptism, he said unto them, O generation of vipers, who hath warned you to flee from the wrath to come? Bring forth therefore fruits meet for repentance. And think not to say with yourselves, we have Abraham to our father. For I say unto you that God is able of these stones to raise up children of Abraham. And now also the axe is laid unto the root of the trees. Therefore every tree which bringeth not forth good fruits is hewn down and cast into the fire. ヨハネはパリサイ人やサドカイ人が、大勢バプテスマを受けようとしてきたのを見て彼らに言った。マムシの子らよ、迫ってきている神の怒りからお前たちは逃れられると誰が教えたのか。だから悔い改めにふさわしい実を結べ、自分たちの父にはアブラハムがあるなどと心の中で思っても言うな。お前たちに言っておく、神はこれらの石ころからでもアブラハムの子を起こすことができるのだ。斧がすでに木の根元に置かれている。だから良い実を結ばない木はことごとく切られて木の中に投げ込まれるのだ。アメン。Hallelujah. Amen. And so, John is also outside the religion of his day. ヨハネもまた彼の時代の宗教組織から離れていました。 Amen. Remember, he was away in the wilderness. 彼はね、アラ
山の中にみんなから離れていたんですよね。 He has camel's skin as his clothes. ラクダの皮。 And he eats Locusts and wild バ honey. ッタとかね。 Amen. 蜜をね。 Totally unconventional creature. もう本当にもう予的じゃない、完全に普通じゃない。 Hallelujah. だったわけですよね。 And then when the Pharisees and the Sadducees went, そこでパリサイ人とかサドカイ人がやってきて、 you know, they think they are righteous people. 彼らは彼らを自分たちが義人だと思ってたんですね。 They were the leaders of religions of their day. その彼らの時代の宗教のリーダー指導者たちだったわけですよね。 But then when they were thinking maybe John will respect us. 彼らはね、ヨハネはきっと我々のことを尊重するに違いないと思うことですね。 Amen. But then it's the opposite. でもその反対だった。 John called you are of your generation of vipers. まあ虫の子らやっていうわけですね。 Amen. Where does John got that? それヨハネが言ったことなんですけど、 Because in the wilderness all he saw are the animals, the snakes. まあね、荒野の中にいるのは木とか、まあ、虫とかそういうものばかりに動物 That's と why か見るわけです he ね。 got the inspiration from those things. そういったものから彼はその霊感を受けて語ったわけですね。 Amen. He used this. He そ used の言 it 葉を使って in his preaching. 彼の説教の中で Amen. But we know at the beginning 初めに that Cain's line is of the snake. カイの The serpent, sorry. カイのサーパントっていうのはカイのラインだけど、その系統っていうのはもともとヘビから始まりますね。 Hallelujah. ね Amen. And so Elijah, John the Baptist knew that. エリアはそのことで、ヨハネ、エリアの霊を持ったバプテスマのヨハネはそのことを知っているわけですけれども、 Amen. And so these people are of the people of the religion. この宗教の人たちっていうのは、要するに、これらの人たちが宗教の人たちなんですけど、 Religious people of their day. その時代の宗教的な人たち。 Amen. Maybe on the outside they were blameless, as what we have studied about the Pharisees. 先ほど話したように、その人の目から見ると、まあ、義人で罪がないように思われる人たち。 But John is crying out to them that they should show fruits of repentance. でも、ヨハネはここで悔い改めにふさわしい実を結べって叫んでるわけですね。 Amen. And in this side, he likened them as a tree 彼らはその木っていうことに対して、 that is not bringing forth good fruits. もし良い実を結ばない木は、 Amen. And said that those kind of trees should be cut down. ことごとく切られて、 Hallelujah. Amen. ね、 That's why John is just like Elijah. It's not very popular. ヨハネもちょうどエリアと同じ Not popular style. 人気がある形ではないですね。 Hallelujah. アーメン。 Amen. In Ephesian church age, エペソの教会時代 what is the way back? の昔はどんな形だったんでし The ょう。 way is the way of 道 repentance. というのはその悔い改めの道です。 If a sinner has to come to God by way of repentance, then the lukewarm or backslider will have to repent that much more. もし罪人が神に来るための道が悔い改めであるならば、生ぬるいものや、廃棄をしたものはより多く、悔い改める必要があります。 Amen. Repent. Bring forth fruits meet for repentance. Prove it by your life. 悔い改めなさい。そして悔い改めにふさわしい実を結びなさい。そしてあなたの生き方によってそれを証明しなさい。 If you do not repent, said God, I will remove your lampstand. もしあなたが悔い改めないと神に言うならば、私はあなたの、明かりを取り除くと言われます。 A church in that condition can't give light to the world. だからそのような状況にある教会は、世に光を与えることができません。 Its light has turned to darkness. その光はその闇をもたらしてしまうんです。 God will then take away its faithful messenger and its faithful shepherds and lead them to themselves. 神はその忠実な使者や忠実な
羊飼いを飛び去って彼ら自身のそのままに置かれるようになります。 Amen. So, the only thing that holds God's wrath is repentance. 神の怒りをとどめさせる唯一の方法というのは悔い改めしかないんです。 That's the only thing that holds God's judgment. 神様の裁きを取り除く唯一の方法は悔い改めなのです。 Hallelujah. ハレルヤ。 So, when we are being corrected by the Spirit, もし、御霊によって私たちが怒られるというか、叱られる場合、 by the Word, 御言葉によって、 Amen. Let us repent. 改められるならば、 let us repent quickly. すぐに私たちは悔い改めるべきです。 Amen. Do not wait. 待ってはいけない。 Hallelujah. God is calling right now. 神様は今、私たちを呼んでおられます。 The Bible said if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins. 神は誠実な方であられるから、あなた方が罪を彼に告白するならば、悔い改めて告白するならば許される。 And cleanse us from all unrighteousness. すべての不義から清められる。 Amen. 1 John 1:9. 第一ヨハネの1の9。 But people don't want to repent. They try to delay. でも人々は悔い改めたくなくて、それを遅れさせてしまうわけです。 Amen. Some of the people at John the Baptist time thinks they are already righteous. They don't need to repent. ヨハネの時代、洗礼者ヨハネの時代に彼らは自分たちはもう義人であって悔い改める必要はないというふうに思っている人たちがたくさんいました。 Hallelujah. ね Amen. Luke 13:6-9. ルカ書の13の6から9。 He spake also this parable. A certain man had a fig tree planted in his vineyard, and he came and sought fruit thereon and found none. Then said he unto the dresser of his vineyard, Behold, these 3 years I come seeking fruit on this fig tree, and find none. Cut it down. Why cumbereth it the ground? And he answering said unto him, Lord, let it alone this year also, till I shall dig about it and dung it, and it bear fruit well, and if not, then after that thou shalt cut it down. それからこの例えを語られた。ある人が自分のブドウ園にイチジクの木を植えておいたので、実を探しに来たが見つからなかった。そこで園長に言った。私は3年間も実を求めてこのイチジクの木のところに来たのだが、いまだに見当たらない。その木を切り倒してしまい、何のために土地を無駄に塞がせておくのか。すると園長は答えていった。ご主人様は今年もそのままにしておいてください。その周りを掘って肥料をやっていますから、それで来年実がなりましたら結構です。もしそれでもダメでしたら切り倒してください。アーメン。Hallelujah. Amen. In one instance also, 例えば一つの例ですけども、 Amen, when Jesus saw a fig tree that don't have fruit, 実がないイチジクの木を見られた and 時 you remember that instance 覚えてますよね。 that he cursed the tree and died? その主がその木を呪われてその木は死んでしまうんですけど、 Why? Because he is looking for fruits. なぜなら主はその実を求めておられる。 Amen. アーメン。 Hallelujah. He is looking for fruits. 主は我々に対して実を求めておられます。 Amen. Galatians chapter 5 verse 18 to 21. ガラテヤ書のこの18から21。 Amen. These are bad fruits. これは悪い実です。 Amen. And God is looking for us to have good fruits. 主はイエス様は私たちが良い実を結ぶように望んでおられます。 Amen. But if you be led of the Spirit, you are not under the law. Now the works of the flesh are manifest, which are these: adultery, fornication, uncleanness, lasciviousness, idolatry, witchcraft, hatred, variance, emulations, wrath, strife, seditions, heresies, envyings, murders, drunkenness, rebellings, and such like, of the which I tell you before, as I have told you in the time past, that they which do such things shall not inherit the kingdom of God. もしあなた方が御霊に導かれるなら、律法の下にはいない。肉の働きは明白である。すなわち不貧困、汚れ、公職、偶像礼拝、まじない、敵意、争い、そねみ、怒り、党派心、分裂、分派、妬み、泥酔、円楽、およびその類である。私は以前も言ったように、今も前もって言っておく。このようなことを行う者は神の国を継ぐことがない。アーメン。 Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Let's take all these things away. こういったことから離
離れましょう。 If God is asking for us a fruit 神様が私たちに身を求めておられる and He ので picks あれば this up このようなものをもし in our lives, 私たちの人生の中に拾ってしまうと、 and then He tastes the fruit. 主がその味を見られたら、 This is not the fruit I'm looking for. このような実は私は求めていない。 Amen. アメン Hallelujah. ハレルヤ。 This is the fruits that I'm looking for. このような実を求めているの。ガラテヤの22から We have read this それ何回 so many times. 何回も読んでいると思います。 Hallelujah. アメン But it's always good to go back and read this. でも常に戻ってこれを読むのはとても良いことです。 These are the fruits God is looking 神様が求めておられるというのはこれなんです。 from our lives. 私たちの人生で。 Amen. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Against such there is no law. And they that are Christ have crucified the flesh with the affections and lusts. If we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit. Let us not desirous of vainglory, provoking one another, envying one another. Amen. しかし、御霊の実は愛、喜び、平和、寛容、慈愛、善意、忠実、理由は自制であって、これらを否定する、立法はない。キリストイエスに属する者は自分の肉をその情と欲と共に十字架につけてしまったのである。もし私たちが御霊によって生きるなら、また御霊によって進むのではないか。互いに挑み合い、互いに妬み合って共栄に生きてはならない。アーメン。 Let's all stand up. じゃあ皆さん立ち上がってください。 Hallelujah. ハレルヤ。 Amen. That's why the religions of their day, だからその時代の宗教の中では、 John is against them. ヨハネはこれに対して、彼らに対して敵対をしてたわけです They ね。 don't have life. なぜなら彼らの中には命がない。 Amen. The life that comes from the Holy Spirit. Life は Life. life。命はその精霊から来るものだから。 And that life, when it is in you, その命はあなた方の中にいるんです it け will ど、 produce fruits. それがその実を生むわけです。 And God is looking for that. 神様はその実を探しておられるわけです。 Amen. アメン。 And if we don't have those fruits, もし我々にその実がないなら、 it's dangerous. それは危険です。 Amen. アメン。 Because according to the parable, it is cut down. それ例え話によれば、火は切られて火に焼かれるわけですから。 Hallelujah. アメン。 Amen. アメン。 But this John had the ministry that calls for repentance. そしてこの、バプテスマのヨハネは悔い改めというミニストリーを持っていたわけで、 Like Elijah who calls the people to go back to God. エリアがちょうど神の元に戻るというようなミニストリーを持っていたのと同じように、 Amen. So anytime いつでも we hear the word, 御言葉を聞くとき、 we check ourselves 私たち自身の自分を検討する必要があります。 and we line up ourselves to the word. そして御言葉にかなうものとして生きる必要があるわけです。 Hallelujah. ハレルヤ。 Let's pray. じゃあお祈りいたしましょう。 Lord Jesus, 主イエス様、 thank you so much for your word. あなたの御言葉を本当に感謝します。 Lord, we don't want to be a tree that has no fruits. 主よ、私たちは実のない木を持ちたくありません。 We don't have the bad fruits, Lord. We don't want the bad fruits. 私たちは悪い実を持ちたくないです。 But we want the good fruits from your Spirit. 御霊により私たちは良い実を見たいんです。 Lord, forgive us どうぞ私たちをお許しください。 for all our sins, Lord. 私たちにすべての罪をお許しください。 Cleanse every one of us. 私たち一人一人すべてを清めてください。 Help us to bear fruits, Lord. どうか私たちがあなたのにふさわしいものをすることができるようになってください。 We can only do it by your Spirit, あな Lord. たの御霊によってしかそれをすることができません。 Thank you for sending Elijah イエス様、あなたがエリアを送ってくださっていることを感謝しま that す。 turned our hearts back again to you. 私たちがあなたに戻る、あなたの心に戻ることができるように。 Lord, we see the prophecies being fulfilled. 我々は今予言が成就していることを見ることができます。 We know that we're really in the end time. つまり我々が本当に終わりの時にしているということが分かるわけです。 Lord, may you help our brothers and sisters to do not delay to accept your call. どうかあなたの、呼び出し、襲名を受けるのを
に遅れることが私の兄弟姉妹にないことにないように助けてください。 If there's someone here that has not really given his life to you, まだあなたに対して彼らの人生を完全に捧げていない人がこの中にいるのであれば、 Lord, may you talk to his heart, どうか彼らの心の中にあなたが語りかけてください。 talk to the hearts of these my precious brothers. どうか私の、尊い兄弟姉妹に対してあなたが語りかけてください。 Deal with them, Lord, そしてあなたが彼らと話し取り扱ってください。 and may they answer your call そして彼らがあなたの呼びかけに応えることができますように、 and decide to serve you completely. 完全にあなたに仕えると決めますように。 We commit every souls in your hands, Lord, すべての魂をあなたの御手に委ねますように。 in the mighty name of our Lord Jesus Christ we pray. 力強い主イエス・キリストの皆によってお祈りいたします。アーメン。ハレルヤ。 Let's worship Him. 賛美していきましょう。 Amen. Let's sing the song. These are the days of Elijah. エリアの日。 Amen. Hallelujah. ハレルヤ。 These are the days of Elijah. 今この日はエリアの日です。 Let's try to sing it in more slower ゆっ version. くりしたバージョンで歌ってみましょう。 Worship. なので、賛美のスタイルで。 These are the days of Elijah.
Elijah. 本当に今がエリアの、時であって、時代であって、 Amen. Amen. And we are waiting for His coming. そして、彼が来られるのを待ち望んでいるわけです。 One day He will come いつか、来られて、 and take us with Him. そして私たちを、彼と共に連れて行ってくださるわけで Amen. す。 That day will be soon. そしてその日は近いというふうに感じています。 Let's pray once 祈 again. っていきましょう。 Lord Jesus, 主イエス様、 thank you so much, Lord, 本当に主を感謝します。 for revealing to us your word. あ Yes, なたの御 Lord. 言葉を私たちに表してくださったことを感謝します。 Thank you for this message, この Lord, メッセージを感謝しますよ。 that called us out of the organizations 宗派から私たちを呼び出してくださったこのメッセージを本 and 当に show 感謝し us to the real way. ます。そして正しい本当の道へ導いてくださったことを。 I pray, Lord, that you help many people to see this way. そして主よ、あなたがこれからできるだけたくさんの人がこの道を知ることができますよう And に。 then that they will be able to repent and turn back to you, Lord. そしてそれによって悔い改めあなたに戻ることができますように。 Help all our brothers and sisters 一人一人の兄弟姉妹を助けてください。 from 主よ youngest to the eldest. 祝福してください。一番小さいものから一番上のものまで。 Lord, you know where they are. 主よ、あなたは彼らがどこにおられるか知っております。 You know their struggle. 彼らの試練を知っております。 You know their battles. 彼らの、戦いを知っていますよ。 Lord, and we pray that you help every one of us 私たち一人一人を助けてくださるよう By に your なりますよ。 Spirit, Lord. あなたの聖霊によって、霊によって。 We only put our trust in you, Lord, すべての信頼はあなただけに置きますし、 not in ourselves. 自分たちに置くのではなく、 Lord, we cannot change ourselves, 主を自分で自分を変えるというのは不可能なことで、 but it's your love that で changes も us. 主はあなたの愛が私たちを少しずつ変えていってくださるわけです。 Lord, that's why we give you back all the glory this です afternoon. からこの午後すべての栄誉をあなたにお返ししますよ。 Thank you so much, Lord Jesus. 主を本当に感謝します。 I pray that you keep us safe as we go. 私たちがここを去るとき、安全に守ってくださるように祈りま And す。 Lord, may you protect us as we go this week, another week, そ Lord. してまた新しい週が始まりますが、また共に集まるまで私たちを守ってくださるように祈ります。 May you continue to lead people to our lives. そして私たちに、あなたから私たちの人生の中に必要な人を導いてくださるように祈ります。 That you want to be saved, あな Lord. たが、救われてほしいという思っている人に、私たちを導かれますように。 We commit everything to your mighty hands. すべてあなたのお祈り素晴らしい手に、お取りします。 Give you back all the glory, す Lord. べての栄誉をあなたに、 All the す thanksgiving, べての感謝をあなたに all the worship. すべての礼拝を。 In the mighty name of our Lord Jesus 素晴 Christ, ら we しいお pray. 祈る主イエスキリストの名によって祈ります。 Amen. Amen. Let's give him a clap.